currents are the currents flowing seaward from near the shore. They are known wrongly among public in Turkey as sea trapping or sand trapping. Rip currents are so called because they move against the incoming waves, hence in a way tear them apart to make a way to the open sea. These currents result from the waves breaking parallel to the shore, which give rise to currents directed offshore. Sandbars are necessary formations in the generation of rip currents. Incoming waves breaking over the sandbar turns into a current, which in turn opens a gap for itself in the sandbar to move towards the open sea. Thus, the current channelized in this way gains strength and flows with a high speed. That is how a typical rip current is formed in the vicinity of a sandbar with a gap. As it is obvious from these explanations, rip currents are not directed towards sea bottom, hence do not pull people under the surface, but open sea. The rip current moving offshore may be identified if the sea surface is carefully observed. Due to the sand carried off by the current, the sea color becomes muddy or dirty yellow. A white streak of unclear water normal to the shoreline may be observed on the sea surface as the indication of rip current. Therefore, in case of high breaking waves on shore, such an observation of a muddy streak trailing offshore may be a warning for a possible rip current. Çeken akıntılar dünyanın pek çok yerinde gözlenen ve ülkemizde de özellikle Karadeniz kıyılarında oluşan akıntılardır. Çeken akıntılar genel olarak kıyıdan açığa doğru oluşan ve eğer yüzmek için o sırada bulunan bir kişi varsa onu kıyıdan açığa doğru çeken akıntılardır. Bu akıntıların oluşumu temelde dalgaların yüksekliğiyle ilintilidir. Eğer dalgalar yüksek oluyorsa bu gelen dalgalar, kıyıya doğru gelen dalgalar kıyıda kırıldıktan sonra akıntı haline dönüşüp tekrar açığa doğru geriye yönlenirler ve güçlü bir akıntı olarak yönlenirler. Buna yakalanıldığı zaman tabii ki yapılması gereken en önemli şey paniğe kapılmamaktır. Paniğe kapıldığımızda normalde yapmamamız gereken şeyleri yapacağımız için boğulma riskimiz çok artar. Peki paniğe kapılmadığımızda ne yapmamız gerekiyor? Kendimizi akıntıya bırakmamız ve mümkünse kısa bir süre sonra akıntının sağından veya solundan ayrılarak akıntıdan kurtulmamız gerekiyor ya da daha da ileriye, geriye doğru gidip epey açıktan akıntının olmadığı bir yönden tekrar kıyıya geri dönmemiz gerekiyor. Çeken akıntıların açığa çeken akıntılar olduğunu belirttik. Bunlar dibe çeken akıntı değildir. O nedenle dibe çekileceği yönünde bir endişe duyulmaması gerekir. Akıntılar temelde yalnızca açığa çekerler. Ve akıntılara direnmemek de en önemli tedbirlerdendir. Direndiğimiz zaman güçlü bir yüzücünün bile hızından fazla olan bu akıntıya karşı bir şey yapmamız söz konusu değildir. O nedenle kendimizi bırakıp daha ileriden geriye dönmemiz gerekir. Do you know what rip current is? Rip current is a current which drags you away from the beach. When you get stuck in a rip current, don't panic. Don't swim against the rip current, swim parallel to the shoreline. Get information about rip currents. Catch on life. Don't let rip current catch you. Average speed of rip currents is around 5 km per hour. While the rip current channel width could differ from one to another, it covers a range of 10-30 meters for the Black Sea shores.
Therefore, the people caught in the rip currents often face the danger of drowning even if they know how to swim very well. For this reason, regardless of how good swimmer you are, you must not be overconfident of yourself when it comes to the rip currents. Since rip currents are extremely powerful currents, they always pose a big danger. In many regions of the world, most drowning incidents happen because of the rip currents. Especially on the beaches of the Black Sea, rip currents are responsible for nearly 70% of the drowning cases. This powerful current could be observed in the very shallow regions as well. Denizin dalgalı olduğu zamanlarda çeken akıntıların gücü yüksek olur. Özellikle kırılan dalgalar, sahilde kırılan dalgalar sahile paralel olarak geliyorsa kırıldıktan sonra akıntıya dönüşürler ve bu akıntı bu defa sahilde gidecek yer bulamadığı için açığa doğru yönlenen güçlü bir akıntı şeklini alır. Bu özellikle dip yapısıyla da ilintilidir. Dipte eğer bir topuk şeklinde oluşum varsa, topuktan kastettiğimiz bir paralel kum tepeciği, deniz dibinde oluşan paralel kum tepeciğidir. Topuk şeklinde bir oluşum varsa deniz dibinde, kıyıdan kırılan dalgaların oluşturduğu akıntı geri döndüğünde zamanla bu topuk bölgesinde bir yarık açar ki biz de buna dalyan diyoruz. Bu açılan yarıktan geriye doğru, denizin içine doğru, açık denize doğru akıntı oluşur. Buna biz çeken akıntı ismini veriyoruz. Daha doğru olarak açığa çeken akıntı olarak bunu isimlendirebiliriz. İngilizce'de bu akıntı rip akıntısı olarak geçer. Rip, boydan boya kesmek, yırtmak anlamına gelir ki bu şunu göstermektedir. Denizde normalde dalgaların geldiği yöne zıt yönde oluşan ve denizin içine yönelmiş bir akıntıdır. Denize girerken öncelikle kesinlikle iyi yüzme bildiğimizden emin olmamız gerekir. Ayrıca denize girdiğimiz yerlerde yalnız denize girmemeliyiz. Mutlaka kıyıda bazı yakınlarımız olmasa bile bizi görebilecek, tehlikede olduğumuzda işaret verebileceğimiz insanların olması gerekir. Denize girerken mutlaka uygun bir deniz kıyafetiyle girmemiz gerekir. Deniz kıyafeti dışında ağır ıslandığında bizi denizin dibine çekebilecek veya yüzmemizi engelleyecek kıyafetlerle kesinlikle denize girmememiz gerekir. Çeken akıntılara karşı kesinlikle yüzmemeliyiz. Çeken akıntıya kapıldığımızı hissettiğimiz zaman paniğe kapılmadan sırtımızı çeken akıntıya doğru vererek akıntıyla birlikte gidip mümkünse sağa veya sola doğru yüzüp akıntıdan çıkmaya çalışmalıyız. Bunu yapamıyorsak akıntının iyice zayıfladığı yerlere kadar açığa kendimizi bırakıp bu açıktan tekrar çeken akıntıdan uzaklaşarak sahile dönmeliyiz. Rip currents may be categorized in three distinct groups. Fixed rip currents are usually found in the same location. They are strongly influenced by wave action,
the shape of the coastline, and the shape of the sandbar. Most times, they form in an area of water or cusp between two higher points on the beach. These types may last for several hours to several months. Flash rip currents are usually of short duration. They can sometimes appear suddenly in conditions of heavy breaking waves. Traveling rip currents occur whenever there is a longshore current or a current that is parallel to the beach. Rip currents are dangerous even for good swimmers. When you realize that you are facing a rip current, don't panic and keep calm. The worst thing that can be done is to swim towards the beach against the strong current. Trying to overcome rip current, swimming against it will quickly get you tired and increase your risk of drowning. Rip currents are the cause of most drowning cases on the Black Sea beaches. First of all, if you do not know how to swim, you must not get into the sea in these places. Even if you know how to swim, you must not swim in windy and high wave conditions. Also, if you are with kids, you must pay close attention to them while they are in sea. You must always watch out your kids. You must prefer beaches with lifeguards and beach safety precautions. The suit you use to swim is also important. You should wear swimsuits which does not put extra weight on you while you are in the sea. Daddy, do you think that it's safe to swim here? Yes, little girl, here is a dangerous area. Because there is no lifeguard here and this area is an area which rip currents have much. Do you know what means rip current? I know. I learned what rip current means from the television. Alright, do you know what are you going to do if you face with rip current? No, I don't know. Rip current is a strong current which drags you away from the shore. If you stuck rip current, never try to swim against rip current towards the beach. You can swim to the right or left in order to get out of the current channel. If you don't know swimming, you have to learn. And also swim with a swimsuit. Özellikle aileler çocukların denize yalnız girmesine kesinlikle izin vermemelidir. Aile mutlaka kıyıda çocuğu izlemelidir. Herhangi bir acil durumda müdahalede bulunması için kıyıdaki görevlileri uyarmalıdır. Ayrıca mümkünse kesinlikle güvenlik önlemi alınmamış, can kurtarımı bulunmayan sahillerden denize girmememiz gerekir. You must definitely remain calm if you get stuck in a rip current. You should always know that the current will never going to pull you underwater but drag you away from the shore. Never try to swim against rip current towards the beach. You can't resist against this current even if you are a professional swimmer. Let yourself be carried by the current while facing towards the shore. The current will decrease greatly in a short while away from the beach. Afterwards, you can swim to the right or left in order to get out of the current channel. Then take the waves behind yourself and get back to the shore from a different point. If you think that you can't get away from it by yourself, then you should know that you can ask for help from a lifeguard on duty by raising one of your hands. On the other side, when you see someone drowning, if you don't have any training about it, then don't try to rescue him or her by yourself and call for a lifeguard to help. If there is no lifeguard around, then use a life belt or equipment like that to help him or her. Learning information about rip currents and teaching people around you is very important. Catch on life. Don't let rip current catch you.